Парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Городская среда» зӕгъгӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Гончаровы номыл уынджы нывыл кӕнынц хӕдзары кӕртытӕ. Сног кодтой сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕз, сӕвӕрдтой ног бадӕн бынӕттӕ, къӕйдуртӕ, ӕвӕрынц дарддӕр асфальт. Хӕдзары кӕртытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕзтӕм зилынц хӕдзӕртты цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Афӕдзы кӕронмӕ сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы базилдзысты 110 хӕдзары кӕртмӕ ӕмӕ 16 ӕхсӕнадон бынатмӕ. Се хсӕн сӕйраг парк ӕмӕ Сабырдзинады проспект. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны сног кӕндзысты 128 кӕрты ӕмӕ 39 ӕхсӕнадон фӕзы. Я живу уже много лет в этом дворе. Ӕз ацы кӕрты цӕрын къорд азы. Тынг заууат уавӕры уыд. Сывӕллӕттӕ карджын адӕмӕн хаста къуылымпыдзинӕдтӕ. Тынг зӕрдиагӕй нӕ бузныг зӕгъын фӕнды, ацы хорз хъуыддаг нын чи сарӕзта, уыдонӕн. Ӕхсызгонӕй рацӕуӕм ныр кӕртмӕ, куыд сабитӕ, афтӕ карджын адӕм дӕр. Мы продолжаем по нашей программе партийной работать. Гончарова 10, тут три многоквартирных дома объединены одним двором. И что хочу отметить, это дома, в которых живут в основном наши старшие. Эти когда-то было ведомственными домами завода ОЗТ. Это все ветераны практически живут в этих домах этого завода. И очень приятно, что именно для них у нас получается в рамках нашей партийной программы отремонтировать этот двор. И хочу отметить, что тут работаем только по их поручениям, по их просьбам, и именно по тому видению, которое они видят у себя во дворе.